Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu, ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin, ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan, ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye, elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık, yahut hiç sevmeseydi Tahir, ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Canlı bir kitapsın, yazarı Mevla. Açık dur, kitaplar seni okusun. Yüzünde şavklansın nazarı Mevla. Eğilsin, mehtaplar seni okusun. Kasırga ol, döne döne zikret. Her nefese 10.000 misli şükret. Şüphe burgacında hakkı fikret. Uyansın girdaplar seni okusun. Erisin geceler gündüze gel ki, kalmasın tek engel bir düze gel ki, secdede Rabbinle yüz yüze gel ki, minberler, mihraplar seni okusun. Ezelin, ebedin şifresi sende, menfinin müspetin şifresi sende. Çözülsen de olur, çözülmesen de. Sorular, cevaplar seni okusun. Aşktan, estetikten, ahenkten yana, şiir, resim, müzik imrensin sana. Camiler, sebiller gelsin lisana. Hayırlar, sevaplar seni okusun. Bedenin coğrafya, tarihtir dünün. Ayrı ayrı sayfa saatin, günün. Dört kapısı açık dursun gönlünün. Alimler, erbaplar seni okusun. Nefret boşta kalsın, aşkla dol da. Işık, kılavuz ol gittiğin yolda. Kur'an'dan feyz alan bir mektup ol da, yazdığın kitaplar seni okusun. Aynalar, bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme. Acı hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanına girdim. Kutsi emaneti yedim, bitirdim.
doğmaz güneşlere bağlandı vade. Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, hasat yerinde demet. Merhamet, suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam aynalar, aynalar zindan. Bakamam aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar yolumu kesti. Dirilmek yeniden, yerin uyanması gibi, kımıldaması gibi toprağın, bulutları yarması gibi gün ışığının, yağmurun ansızın boşanması, binlerce kuşun bir anda parlaması, havalanması, erimesi gibi karların ve buzulların, patlaması gibi dal uçlarında tomurcukların. Dirilmek yeniden, yüz yıl süren bir berzahtan geçmişiz gibi. Kandan, kinden, öfkeden, üstümüze bir sağanak boşanmış gibi. Sürekli lekelendiğimiz, çözülmeye terk edildiğimiz bir bataktan çıkar gibi. Yürürken, otururken, yatarken hep çürümek durumunda kalmış duyduklarımızdan dolayı kulaklarımız, gördüklerimizden ötürü gözlerimiz, dokunduklarımız için ellerimiz. Aşkın son saltanatını yaşamak için mi ey kalbim? Ruhun serüvenine bir kale olmak için mi? Bu başkaldırma, kanatlanma. Ama sen uzaklardaydın ey kalp. Uzaklardaydın. Sevdiğim uzaklardaydın. Ayın ve yıldızların çağlayarak, berrak şelaleler yaparak, coşku içinde aktığı bir yerlerdeydi. Hani bir gün bir çobana rastlamıştık. Kavalıyla bir sümbülü emziriyordu. Adı Ferhat mıydı neydi? Koyunların, kuşların, böceklerin ve çiçeklerin sadakatten mest oldukları, her birinin gözlerinde kaybolur gibi, kayar gibi dalıp gittiğimiz o saadet evreni, kayaların yüzlerinden okuduğumuz o ebedi bilinç, bizi çekip almıştı kılcal damarlarımızdan. Yaslan göğsüme sevdiğim, benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir, pas tutmaz benim içim. Benim içim yeryüzü gibidir, toprak gibidir. Sen ki bulut gibisin, ay gibisin, güneş gibi bazen. Usul usul inen yağmur tıpırtılarını dinler gibi dalıp gitmiştik. Sen konuşuyordun, ipil ipil yağan bir yağmur gibi konuşuyordun.
onlar ki konuklarımızdı. Adları Kerem'di, Yusuf'tu, Kays'tı. Hepsi de ezelden tanıdıktı, dosttu. Ve ölüm, bir güvercin, beyaz, süzülen masmavi gökten berrak sulara. Aşkın bir adı da yorulmamaktır. Desem ki, vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki İnan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür, ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum. Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü. Beraber uçalım tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza, yele, yağışa. Giden ilkbahara, gelecek kışa. Beraber göçelim tut ellerimden. Birleşmek üzredir şafakla grup. Korku beklenilmez kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup. Beraber içelim, tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini, yakından duyarsın aşkın sesini, sonsuz mutluluğun penceresini. Beraber açalım, tut ellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları. Elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman tortusundan işte onları. Beraber seçelim, tut ellerimden.
Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet, beraber kaçalım, tut ellerimde. Rüveyda, fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına, bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim. İliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım. Ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler. Çığlığımın atar damarlarından. Hangi yıldızdır bilmem gözlerin. Kayar da üzerime Rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ıstırap vadileri, silik renkleriyle adımlarıma, çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru, alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oysa Rüveyda, baştan başa ben, Kevser akan, gül kokan bir kalbin filiziyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden bir anlatsam nasıl utandığımı, bir doğrulsam eğildiğim yerlerden ağrır tan yeri nilüferlerin. Alaca bir at koşar içimde, ezer toynaklarıyla anılarımı. Sular köpürmemeliydi Rüveyda, kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerini. Ben zehire alışkınım, şerbete değil. Rüyalar nefret eder avare duruşumdan. Kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş. Yargılamak için zeval kayıtlarını, inkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem ellerin. Uzanır da gönlüme Rüveyda, derinden bir ok saplanır bağrıma, beynimi çağıran bir sese doğru. Alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru. Varlığın cinayettir memleketimde işlenen, akıtır kanını asil pehlivanların. Yokluğun sükunettir kuşatır evrenimi, varlığın ve yokluğun ölümüdür baharın.
Şimdi yıldızlardan bakamıyorsun. Göklerinde bir Belkıs otururdu Rüveyda. Binlerce gökkuşağı olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kâkülün bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem endamın. Sarar da benliğimi. Ben beni tanımam kaldırımlarda. Kafesleri yutan kafese doğru. Alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına. Duydun mu orkideye dua eden birini? Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda? Bu yapmacık bebekler, gözyaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün. Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi. Kapadı karanlığa Yesrib kapılarını. Meydan okuyuşun çağın ordularına. Bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru. Alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin. Yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir yalnızlık üfleyen pencereler, lif lif yoluyor kahır seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği, siyahın simsiyahı tanımadığı mahşer. Arkamda kare kare ömrümü belirleyen, hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler. Söyle, nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir Nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetin? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Rüveyda, seziyorum. Tahammülün kalmadı. Ama dur, boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınaklarda küflenen, çürüyen çığlıklarımı. At vuruldu. İçim paramparça Rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de bırakamam yerlere gururumu. İstenmediğim yeri usulca terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu. Mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim.
Bu son mektubu. Artık senden mektup beklemediğimi söylemek için yazıyorum Pollyanna. Son şiirini yazmaya cesaret edememiş bir şair olarak. Muhabbet kuşumuz öldü. Arkasında uçuşan tüyleriyle mavi bir sonbahar bırakarak. Biliyorsun ölüm mavi boş bir kafestir kimi zaman. Acıyı hangi dile tercüme etsek şimdi? Yalan olur Pollyanna. Uyuyamadığım gecelerin sabahında gözaltlarımdan mor çocuklar doğardı. Mor çocuklarıma ninni söylerdi sabah ezanları. Fırtına ters çevrilen şemsiyelere benzerdi. Duaya açılan avuçlarım, avuçlarıma kar yağardı. Kimi zaman tipi. Kaç kere avuçlarımda mahsur kaldım. Birkaç kış geçti Pollyanna. Ben hep mahzun kaldım. Kocaman bir kardan adam yaptı içime bir çocuk şair. Tuhaf şarkılar mırıldanarak, şiirime kenar süsü olsam ben, bir kenar süsünün gülü olsam ben. Sarı deftere tuttuğum bir günlük aşk olsam ben. Sonra yazları yaseminlerle sarmaş dolaş bir balkonum oldu. Balkon yaseminlerle sevişirdi. Rüya Hülya ile sevişirdi. Ben o beyaz ve güzel kokan çadırın altında geceyle sevişirdim. Bir davet gibi otururdum balkonda. Bir beyaz örtü gibi sarardım acılarımı başıma. Ben sevgilisi çile olan bir gelindim Pollyanna. Gel derdim, gel. Kim olursan ol, yine gel. Çiçekli bir düğün davetiyesi gibi otururdum balkonda. Yıldızlar ürkerdi, titrerdi davetimden. Ayın etrafında beyaz bir hale dönerdi. Bileklerimi uzatırdım çıplak, beyaz ve ince. Işıktan bir kelepçe istedim yüz görümlü olarak Pollyanna. Secde eden alnımı, şarap içen dudağımla öpmek istedim. Dizlerimde ve dirseklerimde nasır tutan arayışımı, beyaz bir merhemle ovmak istedim. Beyaz bir günahtır aramak kimi zaman, Pollyanna. İtiraf etmek gerekirse, domates biber biçiminde tuzluklar aldım pazardan. Kalp şeklinde kül tablaları, kalbimde söndürülmüş birkaç sigaradan kalan kül. Yetmezdi yeniden doğmaya. Orhan Gencebay dinledim itiraf etmek gerekirse. Bedelini ödedim ama Pollyanna. İtiraf artık tedavülden kalkmış bir kağıt para. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Pollyanna. Çimento, demir, çamur. Duvarlarımı şiir ve türkü söyleyerek sıvardım. En üst kattan düşerdim her gün. Esmer bir işçi gibi dilini bilmediğim bir dünyaya. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Pollyanna. Sana ve mutluluğa yazılmış mektuplarıma cevap beklediğim zamanlarda. Benim bir köyüm olmadı. Hiçbir şehir karlı sokaklarıyla bana pazen gecelik giymiş bir anne gibi sarılmadı. İstanbul'u evlat edinsem, benimsemezdi nasıl olsa 30 yaşında bir anneyi. Yüzyıllarca yaşamış bir çocuk olarak. Mütemmim cüz olamadım hiçbir aşka Pollyanna. Bir kitaba bir cüz olamadım. Yukarıdan aşağı 7 harfli battal boy bir intiharı denedim. Hiçbir bulmacayı tamamlayamadım. Bir kediyi okşasam ellerim yumuşardı. Biri okşasam bir yumuşardı. Bire
bir olamadım. Fırfırlar olmalıydı oysa hayatımın kenarında polyanlı. Kırmızı puanlı bir şiir olarak uyumalı, mor puanlı uyanmalıydım. Pişman olmamalıydı orada olmalarından yeşil farbelalarım. Bir çingenenin çıkardığı dil olmalıydı şiirlerim. Sana bu son mektubu, artık senden mektup beklemediğimi söylemek için yazıyorum Pollyanna. Son şiirini yazmaya cesaret edememiş bir şair olarak. Bir an kayboldun gibi yaşadım kıyameti. Yoruldun ama buldun ey kalbim emaneti. Yeniden su yürüdü dalıma, yaprağıma. Bir bakışın can verdi kurumuş toprağıma. Çiçeğe durdu kalbim, içtim parmaklarından. Göz çeşmem suya erdi sevda kaynaklarından. Bir aydınlık denizin sonsuz derinliğinde yüzüyorum gözünün yeşil serinliğinde. Bir ışık, bir kelebek, biraz çiçek, biraz kuş. Yeni bir ülke yüzün ellerimde kaybolmuş. Soluğum bir kuş gibi uçuyor ellerine. Kapılıp gidiyorum saçının sellerine. Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Bir gülüşün içimde binlerce lamba yakar. Bir kurtuluştur o an çağrılsa senin adın. Sesin ne kadar sıcak, sesin ne kadar yakın. Tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi, yüzüme kar yağıyor sanki elinmiş gibi. Sensiz geçen zamanı belli yaşamamışım. Sensizlik bir kuyuymuş, onu aşamamışım. Bir yol buldum öteye geçerek gözlerinden. İşte yeni bir dünya peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm? Ben bütün hüzünleri denemişim kendimde. Canımla besliyorum şu hüznün kuşlarını. Bir bir denemişim bütün kelimeleri. Yeni sözler buldum seni görmeyeli. Kuliste yarasını saran soytarı gibi, seni görmeyeli, kasketim eğip üstüne acılarımın. Sen yüzüne sürgün olduğum kadın, kardeşim olan gözlerini unutmadım. Çık gel, bir kez daha beni bozguna uğrat. Sen tutar kendini incecik sevdirirdin. Bir umuttun, bir misillemeydin yalnızlığı. Şanssızım diyemem kendi payıma. Hain bir aşk bu, kökü dışarıda. Olur böyle şeyler ara sıra. Olur. Ara sıra. At.
Asya'm. Al yazmalım. Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti. Dostluktu. Sevgi emekti. Asya. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Sana doğru uzanan çaresiz ellerimi. Sırrımı söylüyorum vefakar balıklara. Yalnız onlar tutacak bu dünyada yerimi. Koy verip telli pullu saçlarını rüzgara. Bir çocuğun ardına düşen heykellerimi. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Elveda Asya. Elveda Servi boylum. Al yazmalım. Elveda. Bitmemiş türküm benim. Bir çevre sağ elimden bulanık suya düştü. Ve boğazımı sıktı parmaklar, ince, uzun. Günahkar toprağıma saçından bir tel düştü. Sana ne olmuş Roza? Bir derde tutulmuşsun. Bir ekmek kadar aziz fikirler böyle pişti. Noel ağaçları ve manolyalar kahrolsun. Bir çevre sağ elimden bulanık suya düştü. Şu şapkayı çıkarıp atıyorum ırmağa. Her şeyim sizin olsun. Hep sizin kesik başlar. Rüyasında örümcek başlarsa ağlamağa, içine gül koyduğum tüfek ölmeye başlar. Günahını sırtına yüklenen kaplumbağa gibi, ölüm önünde özbenliğim yavaşlar. Öyleyse şu şapkayı fırlatayım ırmağa. Bu erkekler kokuyu kediler gibi alır. Ve kediler her gece sürünür yastıklara. Denizleri bahtiyar eden günler kısalır. Satılmayan çiçekler zehirli ve kapkara. Unutulmuş erkekler ve kadınlara kalır. Bir geyiğin gözleri düşer eriyen kara. Ve erkekler kokuyu kediler gibi alır. Ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık. Ve toprağın rüyaya yılan gibi girişi. Sana da, Mona Rosa, taş bebeği bıraktık. Ellerinde kılçıklı balıkların bir dişi. Senin hatıran gibi büyük, yeni, karanlık. Senin hatıran kadar Allah ve şeytan işi. Ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık. Bugün yalnız yağmura tahammül edeceğim. Ta boğazıma kadar çıkan deli yağmura. Tüyüme horozdan çok itimat edeceğim. İtimat edeceğim şu belalı yağmura. Ruhumu bayrak yapıp ben teslim edeceğim. Asılmış bir adamın iki eli yağmura. Bugün yalnız yağmura tahammül edeceğim. Bir tren ışığına güneşe çekmek seni. Ve bir şehir yaratmak ruhundan gülce diye. Parçalanan gemiyi ve yırtılan yelkeni. Katı vermek sessizce söylenen bir Türkiye. Ve sonra bir köşede öldürmek ölmeyeni. Ve son vermek bitmeyen, bu bitmeyen şarkıya. Bir tren ışığına, güneşe çekmek seni. Sana tavus kuşunun içime girdiğini, son
en son söz olarak söylemek istiyorum. İçime girdiğini, tüyünü yolduğunu, son, en son söz olarak söylemek istiyorum. İçimde tavusların bir bir kaybolduğunu, bana da bir çift ak kanat kaldığını, son, en son söz olarak söylemek istiyorum. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, sana doğru uzanan çaresiz ellerimi, sırrımı söylüyorum vefakar balıklara. Yalnız onlar tutacak bu dünyada yerimi, koy verip telli pullu saçlarını rüzgara. Bir çocuğun ardına düşen heykellerimi, peygamber çiçeğinin aydınlığında ara.